Moien alleguer zesummen a wëllkomm bei engem neiem Review iwwert déi klassesch Lego Setter. Haut maache mer erëm, wéi also wéi sou oft, e klengen Ausfluch an de Weltall, an zwar mam Set 6980 vun 1983, de Galaxy Commander. De Set huet 412 Stécker an huet 5 Pilot, 5 Figuren derbäi. An zwar sinn déi Figuren déi heiten, ee rouden, zwee wäisser, zwee gieler. Domadder hätte mer dann de Pilot, zwee Explorer an zwee Scientifiquen. Se si ganz klassesch, alles dat wat ee gewinnt ass, keng grouss Iwwerraschung. Hanne mat hire Sauerstofffläschen, deen huet keen, dat weisen ech iech nach herno firwat. Zum Set gehéieren nach zwee kleng Autoen, an zwar fir d'éischt deen heiten. Do ass elo net keng grouss Iwwerraschung drun, et sinn zwou Accessoiren derbäi, ech hunn dat soll e Metalldetektor sinn, hunn ech e bëssen hei méi gi mat de Lieder hei, dat soll wahrscheinlech esou Grill sinn. Wat ech awer flott fannen sinn d'Rieder, ech fannen déi passen ëmmer ganz gutt an dat Thema eran, well ech fannen se si e bësse méi adaptéiert un Terrain wat een vläicht um Mound erëmfënnt oder op aner Planéiten. Voilà, dann hätt mer nach dësen hei, deen ass e bësse besser, hunn hei wéinstens esou Computermonitor. Hei e Schlauch, dat soll, ech huelen un, entweder ass eppes fir opzelueden oder et ass einfach just nëmme fir esou eng Aart Staubsauger fir Prouwen vum Buedem ze huelen, wat dann och géif gutt derbäi passen, well hei kann een och opmaachen. Voilà. Komme mer zum Fliger selwer, zum Raumschëff. Den Design fannen ech flott, se gesäit gutt aus an der Vitrine ouni Problem. Dat gesäit alles e bësse komplizéiert aus, also et ass näischt Glates, näischt Einfaches, dat ass eigentlech eng gutt Saach. Déi heite Stécker, ech probéieren déi nozehuelen, ech blenden och hannen eng Kéier an, hei vir, déi ass ewéi gewinnt méi éischter am Schwaarzen ze gesinn, déi gëtt souguer nach haut, souwäit ech weess, ginn déi nach benotzt. Vu vir, eng Kéier vu vir. Hopsa, hei hu mer dat klassescht Logo-Zeechen. Voilà, do, kleng, awer immerhin do. Flott fannen ech och d'Kabinn hei. Do sinn zwar leider keng Computeren dran, ech fannen an engem Raumschëff sollen der dra sinn, ech ka mer dat net virstellen, e Raumschëff ouni Computer. Mee leider ass dat e bëssen bedéngt duerch den Design hei mat deenen hei ënnen mat deene schife Fënsteren do. Dat gesäit zwar wierklech super aus muss ech soen. Och ech denken fir d'Pilote wier et méi einfach fir ze fléien. Da gesinn se mol wou se hifléien an sech opsëtzen. Voilà. Ech fannen wéi gesot d'Set super, gesäit super aus, et sinn och vill Fonctiounen do fir ze spillen, mee leider hunn déi och déi Fonctioun hei Nodeeler an dofir gëtt dat heite Raumschëff ni, dat heite Set gëtt ni no meng Nummer eent. Et gi fir mech besserer effektiv déi besser geléist sinn, mee wéi gesot dat sinn awer och, muss ech soen, ganz subjektiv, eng ganz subjektiv Meenung an zwar Fannen ech hun se hei um Limit gebaut mat verschidden bei verschidden Detailer. An ech wäert iech och weisen wéi eng ech do mengen. D'Schëff, d'Raumschëff kann een an 3 opdeelen. An zwar mécht een hei op, da kann een dat hei upsa, lo fënnt natierlech auseneen. Hei kann een erauszéien, voilà. An dann hu mer hei d'Haaptmodul fir ze fléien. Voilà. Dat gesäit alles flott aus. Dat ass och relativ stabil, muss ech soen, deen heiten Deel. Also do ass keng, do ass Plack mat Plack geschafft ginn. Do brauch ee keng Angscht ze hunn. Heifir ass nach, upsa, heifir ass nach eng Këscht fir opzeman. Voilà. Wat mech awer elo schonns vum Design hier stéiert ass hei déi Reakteren hei. Ech weess einfach net wéi dat Raumschëff sollt fäerdeg bréngen ze fléien wann d'Reakteren just iwwert d'Flilleke ginn an och en Deel vum vum Raumschëff selwer de Reaktor verdeckt. Do kann een natierlech soen dat ass dat ass eng Spillsaach fir Kanner, Kanner passen do net drop op. Jo. Mee ech hunn als Kand schonns op esou Saachen opgepasst, dat huet mech ëmmer e bësse gestéiert. Déi heite Reacteure sinn ok, déi sinn eben halt emol esou, kënne fir gebremst ginn, fir Positioun ze wiesselen, dat ass alles an der Rei. Voilà. Obwuel, wéi gesot, designsméisseg fannen ech et flott. Da komme mer zum deem hënneschten Modul, wat mer och nach eng Kéier kënnen zesummen, wat een nach eng Kéier kann auseneen huelen. Ech probéieren et just séier hei erëm zesummenzesetzen. Voilà. Natierlech wëll dat elo net esou direkt goen, wéi ech wëll. Dat huet awer geklappt. Oder och net. Wann eppes futti geet, da geet alles futti. So, entschëllegt fir déi kuerz Ënnerbriechung. Da hu mer dat hënnescht Deel. Voilà. An och dat, wéi gesot, kann een auseneen huelen, indem een hei einfach déi lénks a riets déi zwou kleng Placken erofhëlt. Voilà. An da kann een hei einfach opmaachen an dat Modul hei eraushuelen. Hei ass dann, soe mer, d'Transportermodul, wann een et esou wëll huelen. Mat Technik wéi e bësse verstäerkt, dat fannt ech flott. D'Constructioun selwer fir et unzehalen ass eigentlech einfach, et sinn just nëmmen hei zwou, dräi Sloppen. Wann een déi dann zesumme mécht, hei späert, da rutscht näischt méi. Dat ass e bësse limite limite. Bei engem Auto dee fiert ass geet dat, bei engem Fliger wou een an der Hand huet an wahrscheinlech nach Loopinge wëll fléien, gëtt e bësse méi schwéier. Hei hätten se och schonns kënnen ufänke mat Placke vun eemol 4 Zuele fir ze verstäerken, dann hätt dat nach e bësse méi stabil gehat. Bësse schued. An och hei ass e bëssen wackeleg. Do huet Lego sech, wéi gesot, hei ass bei deem ganzen hei ass e bësse méi designsméisseg geschafft gi wéi praktesch. Setze mer dat op d'Säit. An da komme mer zum Schluss, wat eigentlech mäin, mäi Liblingsdeel vun deem ganzen ass, an zwar esou e Forschungsmodul. De Radar kann een opmaachen an heibannen kann een och opklappen. Dann huet een hei esou e klenge Labo oder Büro oder wéi och ëmmer, Computeren do. Hei ass dann, kënnen se d'Déngen ausdoen, hir Sauerstofffläsch. Dat ass alles flott, dat passt och gutt. Voilà. Da gëtt eng aner Plaz, wou den, wou wierklech e schwaache Punkt ass, dat ass, wann de Fliger, d'Raumschëff zesummegesat ass. Maache mer dat eng Kéier séier. Wa méiglech awer ouni alles futti ze maachen. Voilà. Da kann man hei dat viischte Modul. So. Hei zou. Voilà. An zwar ass de Problem hei, wéi et festgehale gëtt. Dat ass net ganz vill. An hei, dat heit Stéck, wat hei erageet, dat sinn och nëmmen eng oder zwou Placken. Dat ass och net ganz fest. Besser wier et gewiescht, se hätten hei vir mat engem Pins geschafft an villäicht nach eventuell nach dat heiten derbäi. Da wier dat effektiv schéin stabil gewiescht, well de Problem ass, wann een dat elo hei hëlt mat zwou Hänn, muss ee mat zwee Hänn maachen, egal wéi ech maachen. Dat wackelt einfach ze vill, dat ass e bësse schued. Wann een och e bësse kuckt, wann een dat bis an Hand hält, mierkt een, dass och dat heite e bëssen nogëtt. An ass elo och net un dem Alter vun de Stécker ze soen, et ass einfach technesch net honnertprozenteg geléist. D'Idee war gutt, d'Ausgangsidee, d'Ëmsetzung éischter moyenne. Dat heescht awer elo net, dass dat heiten e schlechte Set ass, ganz am Géigendeel, et ass e flotte Set, et si vill Méiglechkeete fir domat ze spillen, e gesäit gutt aus, dat muss een loossen, mee wéi gesot, technesch Ëmgesetzung an och verschidden Designspunkte. Gefält mer einfach net. Dofir wäert och perséinlech fir mech dat heiten ni d'Nummer eent ginn. Mee ech kann awer natierlech virstellen, een deen dat heite Set als Kand hat, dee seet, ah nee, dat doen ass d'Nummer eent, dat dat ass dat ass och an der Rei. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken an ech hoffen bis déi nächste Kéier.